Dzień dobry w kolejnym dniu wraz z moim nowym kumplem. Cześć. Kolega zjadł w zasadzie pół kurczaka, znaczy resztek z kurczaka. Trochę wam pokażę, co na noclegu, jakie drzewka mamy, co tu mamy. Cytryny. Widzę, że pan tu robi jakiś porządek z nimi, przycina. To co spadnie, to spadnie, nie? Tak jak u nas jabłka. A to co to? Co to? To będą migdały. Dobrze, dzisiaj jest w planie zajechać na targ w Katanii, jakiś taki duży targ. Podobno rybny, ale czy to same ryby tam będą, się zobaczy. A drugi temat to pojedziemy do miejscowości słynnej z pistacji. To już będzie pod Etną. O, to tak. A tam pan składuje w tej skrzynce. Ciekawe, czy to coś z tego będzie robił, czy po prostu gdzieś wywieźć na jakąś utylizację. Choć jestem tak niemiło zaskoczony tym, że dosyć dużo śmieci tutaj na Sycylii. Dojechałem na ten targ rybny, ale to nie tylko jest rybny, ale i warzywno-owocowy. Także przygotujcie się na porcję ujęć z warzywami, rybami, owocami i tak dalej. Takie tu mamy na razie. Tu już mamy pomarańcze. 5 euro za kilo czereśni. Już gdzieś jakieś strachy były na lachy w mediach, że u nas będą czereśnie po 120 zł. Czy tak faktycznie było? Nie wiem. No, euro 50. No, zrobimy tu na pewno jakieś zakupy warzywno-owocowe. Ja się pytam, kto na takim talerzu je? No pytam się, no kto? Kto? Krewetki z grilla. Po pysku sobie dają? Nie, nie, oni takie mają tylko. A tu naprawdę świeżyny są. Grazie. Coś wam powiem o restauracjach. Ta akurat była zupełnie przypadkowa. Za chwilę będzie kolejna restauracja. Byście uważali na to, jak wchodzicie do takiej restauracji. Warto zapytać, czy prócz ceny menu jest doliczane coś. To coś to jest przygotowanie stołu. I jest to płatne od osoby. Ja niestety miałem taką niespodziankę, że po zjedzeniu poprosiłem o rachunek, a na rachunku było od osoby 2,50 euro za przygotowanie stołu od osoby. Nie popieram takich praktyk. To nie jest gastronomia. Ja to tak oceniam. Ja jestem z tej starej gastronomii
gdzie konkurujemy jakością usług, produktem, a nie jak tu gościa, czy inaczej mówiąc też klienta, naciągnąć na kasę. Nie podoba mi się to. Także jeżeli ktoś ogląda po włosku ten film, to taki apel do Włochów. Słuchajcie, jak tak będziecie robić, to będzie nagłaśniane przez różne osoby, które nie popierają takich praktyk. To nie jest gastronomia. Przyjaciele włoscy. To nie jest gastronomia, to jest naciąganie turystów. Ziemniaki młode, sycylijskie. Już widziałem, że kopią te ziemniaki. Jak zrobić dobrą fotkę na Instagrama. Tak, ale ciągle chodzą jacyś turyści. Będziecie mieli okazję podejrzeć, jak to wygląda w praktyce. O, i teraz super, uśmiech, wow. Ziemniaki, euro 25. Cytryny też euro 25. Ja przepraszam, kto ich tu uwięził? Tutaj w Katanii, a zwłaszcza na tym targu, widać wiele właśnie turystów, takich, którzy przylecieli do Katanii z małymi plecaczkami, pewnie tylko tutaj się zatrzymali, bądź też ewentualnie jakimś autobusem gdzieś pojechali, ale nie buszowali po tej wyspie. Takie mam wrażenie, ponieważ no, gdziekolwiek pojeździłem tam na południu tej wyspy, to tam nie spotykałem takich turystów. A tutaj w Katanii, no, są też ciekawe rzeczy, ale to na krótszy okres czasu. Wydaje mi się, że 3 dni w zupełności wystarczy, żeby tutaj przemierzyć i podoświadczać trochę tej kuchni, tych smaków właśnie Sycylii. A za parking przy tym markecie rybnym zapłaciłem 1,5 euro. W zupełności to wystarczyło na to, żeby zrobić zakupy, no i powoli jechać. Bronte, miasteczko z takimi wąskimi uliczkami i ku mojemu zdziwieniu zamiast wielu sklepów, jakichś tam lodziarni, ciastkarni z pistacjami czy z produktami właśnie z pistacji, no to częściej tu możecie znaleźć butiki czy jakichś jubilerów, a nie pistacje. Nawet patrząc na ceny noclegów tutaj, no to one powyżej 100-150 euro w górę. Czyli miejscowość dla ludzi z zasobniejszym portfelem. A Bronte jest umiejscowione w górach, dojeżdżając tutaj u podnóża Etny. Dojeżdżając tutaj wiele takich plantacji można by było określić lub też miejsc, gdzie uprawiane są pistacje. To taki krzew, większy krzew, a może takie niskopienne drzewo. Jeszcze Wam pokażę, jeżeli będzie taka możliwość.
Etnę was nie zabiorę, ale mamy krater Sylwester. Dojechane na parking. Idziemy tam zobaczyć, cóż to za krater i jak to wygląda z góry. Takie spieki. I idzie się po takim żużlu. Pierwszy raz jestem na jakimś wulkanie. Nieczynny krater, ale rozumiem, że to z tej dziury ewentualnie coś może jeszcze wylecieć w przyszłości. Chyba że to Etna wszystko przejęła. Dlaczego jest Sycylia wyspą rolniczą? No, dlatego, że tutaj są wulkany, a pył wulkaniczny i te wszystkie minerały, które są wyrzucane z wulkanów, właśnie są bardzo żyzne. Oficjalnie mogę wam powiedzieć, że jestem na wulkanie. Ale wieje. Z tej perspektywy to wygląda jak u nas na Śląsku hałdy. Kto nie wie co to hałda, to wpiszcie sobie w internecie. Wyjazd na wulkan. I co? I brak powietrza. Jadę, kontrolka mi się zaczęła świecić. Mówię, pewnie gdzieś mało powietrza. Ale coś tak czuję, że na zakrętach coś coraz gorzej. Zatrzymałem się. Amba. Dzwonię do wypożyczalni, z której mam to auto. Ale nie ma zasięgu tutaj. No i szachmat. Na własną rękę to odkręcam. Trudno. Przecież co zrobię? Nic nie zrobię. Ale muszę wam powiedzieć, że już zatrzymał się jeden taki tubylec Włoch i pyta się, czy mi pomóc w zmienieniu. Jeszcze nawet nie miałem dźwigniętego auta. Ja mówię, chłopie, spoko, dam se radę. Chyba. Nie w takich autach się wymieniało koło, nie? Dobra. Jak to wszystko później będzie w wypożyczalni, to wam jeszcze nagram przy zdaniu auta, albo jak już będę miał zasięg, co oni mi na to powiedzą. Dobra, tu nie ma powietrza. Wymiana koła. Gdzie? Na niemiecku. Na Sycylii.